Ӕдзард сывӕллӕтты къамы раз мыдадзын цырагъ ссудзын, спортивон залы астӕу цырты цур дидинджытӕ ӕрӕвӕрын ӕмӕ ӕнӕмӕнг дон ӕрбахӕссын. Ӕнустӕм Беслӕны скъолайы чи баззад, уыдонӕн ма нӕ бон ӕндӕр цы у? Нӕ хӕс у нырыккон историйы ӕппӕты ӕгъатырдӕр цау ма ферох кӕнын. Беслӕны дарддӕр цӕуы мысӕн вахтӕ. Райсомӕй нырмӕ скъолайы спортивон залмӕ цӕуынц ахуырдзаутӕ, студенттӕ, республикӕйы уазджытӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы рыст кӕмӕн нӕ мынӕг кӕны, уыцы адӕм. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Райсомӕй изӕрмӕ Беслӕны скъоламӕ адӕм бирӕгӕйттӕй цӕуынц. Дидинджытӕ хӕссынц, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ. Лӕууынц ӕдзӕмӕй. Ирыстоны адӕм 17 азы размӕ цы зындзинад бавзӕрстой, уый сӕ рох нӕу. Тут целая семья. Районты ӕмӕ горӕты скъолаты минӕвӕрттӕ, студенттӕ, ӕрвылаз сывӕллӕттӕ ардӕм ӕрбацӕуынц, чи бацарӕфтыд, уыдоны ӕрымысынмӕ. Ахуырдзаутӕ ис ма. Уыдон дӕр фӕндыди, сӕхӕдӕг мӕ ӕрбауадздзысты, афтӕ зын Сердан Беслӕныл ахӕм ӕвирхъау хабар цыдис, мӕ, дам, кӕд гӕнӕн ма амал ис, уӕд, дам, нордӕм акӕн. Ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтон алы аз дӕр ацы бонты, ӕвӕццӕгӕн ма ацы хабар се ппӕт дӕр бахъыгдардта, кӕйдӕр ргом, кӕйдӕр, куыд ӕй зӕгъон, уӕддӕр иуварс нӕ цыдис. Ӕмӕ сӕ хӕрдӕм ӕрбакӕнын ӕмӕ сын ахӕм радзурӕм, немӕ ахӕм ахуыргӕнӕг кусы, йӕхӕдӕг ам чи уыд, йӕ сывӕллон фесӕфта ӕмӕ ирон адӕм афтӕ фӕзӕгъынц, мӕрдты бӕстӕм чи бацӕуы, уыдонӕн, дам, сӕ нӕмттӕ куы ферох кӕнынц, уӕд цӕгӕйдӕр амӕлын, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ хӕс уый, сӕ нӕмттӕ сын рох ма кӕнӕм, цӕмӕй сӕ нӕмттӕ ма хастой цӕуой ӕмӕ ууыл архайӕм. Ӕрбацӕуӕг адӕмы хсӕн бирӕтӕ сты, нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты чи ӕрцыд, ахӕмтӕ. Республикӕйы ведомствоты минӕвӕрттӕ, барадхъахъхъӕнджытӕ, Аланийы футболисттӕ. Адӕмы цӕстытыл уайынц теракты судзаггаг цаутӕ. Бирӕтӕн сӕ цӕстысыг ӕнӕрлӕугӕйӕ згъӕлы. Абон ма скъолайы уыдысты Воронежы паддзахадон университеты студенттӕ. Фӕсивӕд Беслӕны цауты тыххӕй исынц киноныв. О Беслане несколько раз рассказывали в школе, и казалось бы, что ну, ученики и те, кто выпускаются из школы, студенты должны об этом знать, но после того, как несколько раз мы с товарищами, с друзьями затрагивали эту тему, оказалось, что многие об этом не знают. И после этого мы решили, что мы поедем сюда и снимем то, что здесь есть, поговорим с людьми, которые это пережили, перенесли это через годы. Къулыл ауыгъд сӕрмагонд дӕлхайӕдты службӕгӕнджыты къамтӕ. Уыдон сӕ цард радтой скъоладзауты ирвӕзынгӕнгӕйӕ, 10 офицеры. Сӕ ном сын ӕрхъуыды кодтой, уыцы зындонӕй чи раирвӕзт, уыдон. Ну, сами представляете, зашло нас семеро, как бы, а вышло трое. Один тяжело раненый был на входе, и трое погибло внутри, в районе столовой. Понятно, резерв потянули, понятно, все это было. Вот, но тут большей частью мы, опять же говорю, мы понимаем, для чего мы работаем, как мы работаем, для чего мы идем в подразделение и знаем, с чем можем столкнуться. И больше всего, конечно, это те невинные дети и люди, в общем-то, которые здесь погибли. Особенно, конечно, все это больно было. Это опять же потом приходит в осмысление, когда они расстреливают детей в спину, им стреляли. Это. Этому, всем этим эмоциям, наверное, нет срока давности. Беслӕны зындзинад айхъуыст ӕгас дунейыл. Цӕгат Ирыстоны чысыл горӕты ном зӕххы цъарыл чи нӕ базыдта, ахӕм нӕ разындзӕн. Ӕвирхъау теракты амӕттӕгты нӕмттӕ баззадысты мысынӕн. Беслӕны цауты 2004 азы фӕмард 344 адӕймаджы. Уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Ацы бонӕн ферохгӕнӕн нӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны скъолайы амӕттӕгтӕ ацы бонты мысынц ӕгас дунейы. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ссардтой Турчы цӕрӕг ирон адӕм дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ирон хъӕумӕ ввахс бынӕттон цӕрджытӕ ныссагътой бӕлӕстӕ. Турчы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад Аланы сӕргълӕууӕг Хъуысаты Садреттин республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы номыл сӕрвыста тӕфӕрфӕсы фыстӕг. Мах историйы зындзинӕдтӕ, хӕстытӕ, фыдбылызтӕ бирӕ ис. Ӕмӕ Беслӕн дӕр ахӕм иу фыдбылыз у, ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕ басыгъта. Мах Турчы цӕрӕг ирон адӕм нӕ фыдӕлты бӕстӕй кӕд дард цӕрӕм, уӕддӕр Ирыстоны цины хабарӕй ӕмӕ фыдбылызы рӕстдзинады хабарӕй нӕхи хайджын нымайӕм. Беслӕн дӕр афтӕ у хабар. Ӕмӕ алы сентябрь куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд фылдӕр тыхсыныл бавналӕм. Исчи нын нӕ хурхыл бахӕцыди мӕ улӕфт нӕ исын нал фӕразӕм, уыйау нӕм кӕсы. Фӕлӕ иунӕг тыхсӕн фаг нӕу. Хъуамӕ ацы хъуыддагы ма ферох кӕныны тыххӕн истытӕ дӕр бакӕнӕм. Мах ӕй нӕ ферох кӕндзыстӕм, фӕлӕ махӕй фӕстӕ чи цӕринаг у, нӕ кӕстӕртӕ, хъуамӕ уыдон дӕр ӕй ма ферох кӕной. Ӕмӕ истытӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтам Турчы цӕрӕг ирон адӕм. Ӕмӕ Турчы ма нын ӕртӕ хъӕу баззади: Пойразлы, Боялы, Карабаджак, иу дыгурон, дыууӕ ирон хъӕу. Ӕмӕ уыцы хъӕуты хъӕуы адӕмимӕ иумӕ алы хъӕуы 1000 бӕлас ныссагътам, хъӕуы адӕмимӕ иумӕ уыцы бӕлӕсты разы фыдбылызы бон ӕрӕмбырд вӕййӕм. Иу туркаг ныхас ис, Хуыцау ме знагӕн дӕр ма фенын кӕнӕд, зӕгъгӕ. Сабыр хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлдӕн афтӕ зӕгъын хъӕуы. Хуыцау ӕмӕ фӕстӕмӕ та Ирыстонӕй хорз хабӕрттӕ, цины хабӕрттӕ исын фадат нын раттӕд, саккаг кӕнӕд. Беслӕны цауты фӕдыл хъыг кӕнынц Бельгийы цӕрӕг ирон адӕм дӕр. Вот уже 17-я годовщина самого ужасного теракта новейшей истории России. И этот удар приняла на себя Республика Северная Осетия-Алания, город Беслан. Это было жестоко, это было страшно. Это унесло очень много светлых жизней наших ангелов. Говорю об этом, потому что сам был там, с самого первого выстрела. Я видел все это. И по сей день я переживаю, каждый божий день я переживаю эти моменты. И ни на секундочке не забываю об этом. Я хотел бы сказать, что все те, кто выжил в этих кошмарных днях, жили под мирным небом, ни о чем не беспокоясь. И хотел бы сказать Царство Небесное тем, кто пал там в эти тяжелые роковые дни.